Shalom, mejuah-juah man banta, senina turang bas kekelengen Tuhan Yesus. Wari enda sipuji sipemuliaken ka Dibata arah perayan kenangkiken Tuhan Yesus ku surga. Kenangkiken Tuhanta ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkiken Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pe pagi bengket me kita ku surga. E me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh musi kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniseran ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta guna ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Sibenaken me kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Asup Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku surga. Lukas 24 ayat 61. Rende kita i bas Endenta nomor 126, 126 ayat 1 ras 3 kari siendeken. Senina ras turang. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Genduari, idilona kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Janah guna petetap ukurta, nina Tuhan man banta, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam, i bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Amin. Meriah ukurta, sipuji Tuhan, sipetetap ukurta, alu ngendeken ende-endenta nomor 127, ayat 1 ras 3, siendeken 127, ayat 1 ras 3. Kata Dibata si jadi penaruh man banta, ibuat i bas Kitab Heber, pindo 11, ayat 1 seh 6. Heber atau Ibrani di Alkitab, pindo 11, ayat 1 seh 6. Bagenda isuratken. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa, kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka ia la mate, tapi ia iangkat ku Dibata. Janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! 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 Ertoto kita. I bas wari peringeten kenangkihen Tuhan kami, Yesus ku Surga, Bapa si ni Surga. Reh kami ku adep-adepenNdu, kerina rarasenNdu, anem gia la pedempak ayo sada ras deban ras teman-teman kami. Tapi sada pusuh kami, i bas kerina ate mungkuk ku adep-adepenNdu, mpermuliaken Kam ersurak-surak, erdandanken Jesus nangkih ku Surga nikapken ingan man kami kerinana si tek bandu. Bapa si ni Surga, kerina dage si lakoken kami enda guna kemulianNdu. Malem ate kami banci aloken kami sikerajangen kami pasu-pasuNdu. Ras kentisik Bapa, lako mpelimbarui kami bas penginget pengangkan pengejapen kami, kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga e. Aloken kami kebenaren kataNdu i duru Pustaka Si Badia nari. KuasaNdu si Badia nampati kami guna ngasup ngaloken kebenaren kataNdu e namaken ku pusuh ras makekensa segedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan kami anak-anakNdu si tek man baNdu, ras si ertima ipetangkas Kerajaan Surga e alu serta man kami. Ngerana Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap bagikenca. I bas Kristus kami ngadap aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta ku bas kebaktin peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, sebagai umputen invokasionta ras ogenta ndai, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Markus. Markus pindu 16 ayat 14 seh 20. Markus 16 ayat 14 seh 20, mari sioge Pustaka Si Badianta, bagenda kap isuratken i bas Pustaka Si Badia. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Enda me kata ndai, iangkat Ia ku Surga, siberitaken. Mejuah-juah man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salom buat kita semua, salam sehat. Kita bersyukur jikalau hari ini kita boleh merayakan kenaikan Tuhan kita Yesus ke surga, sekalipun tidak seperti biasanya kita lakukan di ibadah raya kita untuk ini, tetapi saya pikir ini juga suatu pujian yang luar biasa buat Tuhan melalui ibadah kita sekalipun kita lakukan dari rumah, saudara-saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus nangkih ku surga. Kai kin perluna e? Tentuna e jadi penungkunen man banta. Tapi sope sijawab enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, luar biasa Dibata i bas lias ras perkuah ateNa, ncidahken keleng ateNa si serta. Nah, kugelari enda si serta. Kasih-Nya yang sempurna. Engkai maka kusingetken kasih-Nya yang sempurna, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus? Sebenarnya, ketika Dia menciptakan langit dan bumi dan seluruh isinya, dan menempatkan manusia sebagai mandataris, itu juga sudah menyatakan luar biasanya kasih Allah, kuasa dan kemuliaan-Nya untuk dunia. Sayang sekali ya manusia jatuh ke dalam dosa. Tapi bas manusia ndabuh ku bas dosa ndai, la ipidiat Dibata, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Itebus-Nya. Terakhir kita tahu ini adalah melalui Putra-Nya yang tunggal, Kristus Tuhan kita, turun ke bumi, mengambil rupa sebagai manusia, guna ngkelini kita, seh mate kayu persilang. E gia me keleng ate luar biasa. Lanai terpilasi e saja, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dan sebelum itu, Dia memberikan pengajaran-Nya dan menyatakan kasih-Nya dengan Memberi makan orang yang lapar, menyembuhkan orang sakit, menghiburkan orang yang duka cita, mpetetap ukur kalak si la tek, ras erbage-bage si ilakokenna, e pe enggo luar biasa keleng atena. Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Dan tidak cukup di sana, sampai dia mati di kayu salib. E pe situhuna enggo luar biasa. Tapi la ka bias kematenna ndai ngenca ncidahken keleng atena, keke ia si mate nari. Yang menyatakan bahwa setia dia setelah dia tebus dengan kematiannya, tapi tidak sebatas itu. Karya kematiannya itu dinyatakan lagi dengan kebangkitannya, seh maka makin sempurna man banta, labo itebusna kita i bas dosa nari alu kematenna, tapi pe alu kekekenna cidahkenna ada kebangkitan. Saudara yang kekasih dalam Yesus, enggo nyaris, ya, nyaris dingen labo pas di Dibata mencakapenken. E pe enggo luar biasa keleng atena, senina sura. Terjeng je pe enggo cukup situhuna luar biasa Dibata ncidahken keleng atena. Namun saudara kekasih dalam Yesus, hari ini kita diingatkan lagi bahwa setelah kita ditebus, setelah kita dinyatakan kemenangan, kita menjadi anak-anak kepemilikan Allah, disempurnakan lagi pemahaman kita dengan apa yang Tuhan lakukan. E me kai e? Anak si enggo tebusna ndai, kepeken labo atena tading i bas doni si meluat. Tapi isikapkenna ingan man banta. I ja e? I surga. E maka, catatan Pustaka Si Badia bage me mengatakensa, janah e si rumusken i bas pengakun kinitekenta maka, Ia nangkih ku surga, nikapken ingan man banta. Saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka, peringatan hari kenaikan ini justru menyatakan luar biasa sempurna kasih Allah. Tidak sebatas menebus, tidak sebatas menyatakan kemenangan dan memilih anak-anaknya menjadi kepemilikannya, tapi justru juga menyediakan tempat untuk menjalani kehidupan kekal yang diwarisi oleh anak-anak yang ditebus itu, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Nangkih Ia ku surga. Ja surga e? Secara letak geografis, gak bisa kita terangkan, saudara kekasih. Secara keadaan, gak cukup manusia dengan kata-katanya, me paling-paling nina bas kitab Ketangkasen, i ja lanai lit iluh, lanai iparpari ras matawari, lanai lit galumbang laut, e kerina nggambarken kepiceten, gambarken kiniseran, gambarken kematen, e ngenca bahasa manusia menggambarkannya. Tapi secara sempurna, bahkan kata-kata kita tidak cukup untuk menyatakan kesempurnaan surga itu, saudara yang kekasih dalam nama Yesus. Langa siidah alu tangkas, alu sempurna. Tapi i je me, kuga dage e kita menyikapisa? Hanya satu kata, saudara yang kekasih dalam Yesus, yaitu menaruh iman kepada-Nya, tek man Dibata kerna surga si isikapkenNa man banta. Saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Ya, maka malem ateta sekali enda persingeti kita i bas kiniteken man Dibata kerna kerajaan surga e. Invokasionta ndai ningetkensa maka realita i tengah-tengah ajar-ajar, asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku surga. Saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Ini pun mungkin boleh satu perenungan ilustrasi buat kita. Dalam menyatakan berkat-Nya, Dia naik ke surga. Luar biasa, saudara kekasih Tuhan Yesus. Dia gendek-gendek kata enda jadi invokasion, ya. Dalam menyatakan berkat-Na i bas Ia masu-masu, Ia iangkat ku surga. Maka Allah kita adalah Allah yang memberkati. Allah kita adalah Allah yang Maha Memberkati. Saudara yang kekasih dalam Yesus, maka jangan khawatir menjalani kehidupan ini, sekalipun hari ini kita masih ada dalam kondisi khusus, ada pergumulan kita, virus COVID-19, dan harus kita sikapi dengan kebijakan yang kita sepakati. Konsekuensi kebijakan itu mungkin terimbas juga dengan perekonomian kita. Ada banyak pergumulan kita, saudara yang kekasih dalam Yesus, tetapi ingatlah bahwa Allah kita adalah Allah yang memberkati, bahkan Maha Memberkati, saudara kekasih dalam Yesus. Uga e sekali nari, si memahamisa e me kalak si tek man Dibata. E maka, bas ogenta dicatatkan orang-orang yang percaya, saudara yang kekasih Tuhan Yesus, sebagai saksi-saksi iman bas ogenta ndai isingetken man banta, e me secara umum lebe, e me kalak si ngakui maka Dibata me si njadiken kerina si nalasi ras isina kerina. Adi bage, ikut kita bahas, berarti kita juga menjadi saksi-saksi iman. Tapi enda icatatkan i bas ogenta ndai. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si arapken kita, tek kerna si la idah, erkiteken kiniteken me kalak si nuri puji Dibata. Ayat 3, erkiteken tek man Dibata, maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah katana, saudara kakak. Maka, orang percayalah baru bisa mengaku bahwa dunia ini ciptaan Tuhan dan diciptakannya dari tidak ada menjadi ada. Dibata tandai. Kita pe enggo jadi saksi kiniteken. Secara lebih spesifik, bacaan kita mengangkat beberapa tokoh. Abil. Erdandanken tek Abil maka ipersembahkenna persembahan man Dibata si mehuli. Kita tidak tahu bagaimana dia, tapi Tuhan melihat imannya sehingga dia mempersembahkan persembahan yang baik, saudara yang kekasih Tuhan Yesus, dan ini berkenan kepada Tuhan. Maka ketika dia dibunuh oleh abangnya Kain, tetapi dinyatakan bahwa darahnya berkata-kata, ngerana. Maka singetken i jenda maka enggo pe ia mate, ngerana denga ia. Saudara kekasih, maka kepeken kalak si tek man Dibata, labo lit kematen banci ngkernepken ia, meneken ia. Tapi kematen pe bagi Jesus enggo keke bas si mate nari, bahkan dinyatakan juga, ya, bahkan Kristus juga ketika dia di dunia kematian justru menyatakan Injil, berita keselamatan. Man tendi-tendi katanya di sana, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka bage kepe kalak si tek ndai. Contoh si deban singetken Enoh. Enoh, kalak si tek man Dibata. Seh maka la ia nalari kematen, tapi iangkat Dibata ku surga. Saksi-saksi kiniteken, senina sura bas kekelengen Tuhan Yesus. Luar biasa kepeken kalak si tek. Tapi, erkiniteken man Tuhan, erlajar kita arah ajar-ajar kerinana, ini luar biasa, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Saya mau catatkan ini buat kita menjadi renungan luar biasa. Ajar-ajar enggo ras Jesus kisaran paling tidak 3 tahun bersama mereka. 3,5 tahun, saudara kekasih dalam Yesus. Dalam 3,5 tahun dalam kebersamaannya, mereka mendengar pengajaran kebenaran yang datang dari Allah melalui mulutnya Yesus secara langsung, saudara kekasih dalam Yesus. Bukan hanya itu saja, tetapi juga, saudara kekasih dalam Yesus, Dia menyatakan kuasa-Nya menyembuhkan orang sakit, meredakan badai di Danau Tiberias, di Danau Galilea, saudara. Memberi makan orang yang lapar dengan lima ketul roti, dua lembar ikan untuk 5.000 orang laki-laki, tambah lagi, saudara, perempuan dan anak-anak, saudara kekasih Yesus. Bahkan sampai membangkitkan orang mati beberapa kali Tuhan Yesus lakukan, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka kalau saya catat ini, seandainya mujizat bisa membuat orang percaya, mustahillah murid-murid tidak menjadi orang yang percaya dan yang benar, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Maka, tapi ternyata perikop kita ini kritik luar biasa buat murid-murid itu, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka, jangan tuntut Allah melakukan sesuatu yang luar biasa menurut perkiraan kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tapi mari kita tundukkan diri kita, hati kita di hadapan Tuhan. Barulah kita melihat karya Allah yang kita percayai, yang kita imani, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka, tercatat bahwa ternyata bahkan sampai kebangkitannya Yesus, maka murid-murid masih belum percaya sedemikian rupa. Em ikutip i jenda i bas perikop khotbahta enda, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dungna Jesus cidahken bana man ajar-ajar 11 kalak asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Ini sesuatu yang luar biasa ini, saudara kekasih Tuhan Yesus. Enggo ka pe sinuriken ras I bas ia la tek man ndai konsekuensi kegeluhenna ndai, senina-senina i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ini bahasa perundungan yang mau saya sampaikan ketika kita merayakan hari kenaikan ini, saudara yang kekasih dalam Yesus. Enggo ras Jesus sedekah enda enggo nanamina kuasa kemulian Dibata, enggo isaksikenna secara langsung, saudara kekasih Yesus. Tapi ketika iman percaya mereka belum bertumbuh dengan benar, maka paksa Jesus mate enggo pe keke. Catat piga-piga ajar-ajar, saudara kekasih. Deba lawes ku Emaus. Eta lawes kita, Jerusalem nari ku Emaus kita. Mungkin dalam bahasa perundungan saya sampaikan biasa ini, saudara. Iya, dalam arti bahwa Jerusalem enda kari si adi singet leb Tuhanta ndai lebe enggo kecewa kal kita, sedih kal siakap, siakap ia me ndai banci nehken kai sura-suranta, talu kerajaan doni enda ia me ndai rajanta, kita ntah jadi kai banna enda enggo ia mate. Daripada nginget-nginget ia ku Jerusalem enda, etalah ku Emaus. Antara lain, Petrus ka ras teman-temanna, la ka ia ngenca, saudara kekasih Yesus. Petrus lagi menyatakan bahwa, "Eta engkawi kita, nina." Ini mungkin ungkapan-ungkapannya sederhana, saudara. Tapi sebenarnya ini bukan ungkapan sederhana. Mengapa? Ketika Yesus memanggil dia menjadi murid-muridnya, Yesus sudah menetapkan Petrus, "Lanai kam jadi penjala nurung, tapi kujadiken kam penjala jelma." Saudara, ini keterpilihannya oleh Yesus. Maka kalimat sederhana tadi menjadi kalimat pemberontakan luar biasa. Eta jadi penjala nurung, mulihi. Kan itu kalimatnya itu, saudara. Mengapa ini? Iman percayanya belum sedemikian rupa sehingga kekecewaannya yang melanda, saudara yang kekasih. Datang lagi Thomas. Saudara kekasih Yesus. Adi la kuidah, la kutek. Ini sesuatu luar biasa juga ini pengakuan ini, saudara kekasih Yesus. Adi la kuidah, la kutek. Ini lagi, tetapi luar biasa. Saudara kekasih, Yesus menyatakan kasihnya itu, saudara yang kekasih Yesus. Adi la kuidah, la kutek. Dan semua mereka disapa. Kalak si erdalan ku Emaus, jumpaina tengah dalan. Ini menyatakan sekali lagi betapa sempurnanya kasih Allah itu. Di dalam perjalanan justru meninggalkan Jerusalem itu, dalam arti perenungan meninggalkan catatan kebersamaan mereka dengan Yesus, tapi Yesus ternyata tidak membiarkan mereka meninggalkan, bergabung dengan mereka, tapi lamban sekali mereka. Bahkan mereka sebentar tidak mengenal sampai perjalanan sekitar 11 kilometer ini, saudara yang kekasih. 19 kilometer ini mereka tidak mengenal, saudara yang kekasih, tapi terakhir mereka mengenal. Man Petrus ndai, ta penjala nurung nina, dahina ku inganna, inganna yang cidahken pemberontakan sebenarnya. Tapi Yesus hadir di sana, saudara kekasih Tuhan Yesus. Bahkan ketika Petrus kembali menangkap ikan, dia menegur dan bersama orang-orangnya, "Lit kam datndu nurung lang, amburken jalandu ku kemuhen," janggal ini, saudara, amburkenna. Ternyata jala mereka penuh, saudara kekasih Yesus. Itu juga menjadi catatan buat kita, tanpa kebersamaan dengan Tuhan, kita akan menjala air, menjaring angin, takkan mendapat apa-apa. Tapi ketika kita melakukan pekerjaan kita bersama Tuhan, maka jalanya Petrus itu penuh dengan ikan, saudara. Tapi bukan itu yang penting, tapi itu mengingatkan dia siapa Yesus. JKI ya, ternyata bahwa Tuhan hari itu sudah menyediakan makanan buat dia, saudara. San sebelum mereka menyerahkan ikan itu, sudah ada ikan panggang dan roti untuk mereka konsumsi, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Si preman, nanggiar ke kenaga, baba piga-piga nurungndu ndai. Itu untuk Petrus CS, saudara kekasih. Man Thomas, aku la kuidah, la kutek, adi cakap Karo pasaren kal, banci 11 kene. Lang-lang ningen min, saudara, tapi bukan itu Yesus kita. Jumpaina ketika mereka berkumpul, lalu berkata, "Enda aku, Thomas. Ulanai la tek, tapi teklah, barulah." Cikal bakal pengakuan iman diungkapkan oleh mulutnya Thomas yang tadinya tidak percaya. "O Tuhanku, o Dibatangku," mulai me pengakuan kalak kita, cikal bakalnya, maka bagi ia la tek ndai, tapi terangnya dia juga menorehkan ungkapan rumusan pengakuan kiniteken yang paling sederhana tapi paling awal, saudara kekasih, itulah kasihnya Allah, ulanai la tek, "O Tuhanku, Dibata," tek kam banci idahndu me. Malem me ate kalak si tek anak gia la idahna, kata saudara yang kekasih. Ini soal lain lagi keberuntungan kita, saudara yang kekasih Yesus, karena kita percaya, sekalipun tidak melihat, saudara yang kekasih dalam Yesus. Bahkan mereka dalam kebersamaannya semua masih dalam ketakutan, saudara yang kekasih dalam Yesus. Semua pintu dikunci, tapi Yesus masuk, saudara. Apa yang terjadi? Dah, ena begu, saudara yang kekasih Yesus. Reh Yesus akapna begu, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Ini menjadi sesuatu luar biasa. Mengapa? Karena mereka dipengaruhi oleh kecewanya, kesedihannya. Berita kebangkitan belum bisa menjawab karena kekurangpercayaan mereka atas kesedihan. Maka ketika Yesus masuk, karena pintu semua ditutup, bahkan jendela ditutup rapat, karena khawatir dengan prajurit-prajurit Romawi dan orang-orang Yahudi, saudara, termasuk Yesus, malah jangan ena begu. Datang Yesus, dia pikir hantu, saudara kekasih Yesus, oleh ketidakpercayaan. Aku kusingetken rusur enda jadi renungan man banta, lumayan denga. Adi reh Yesus siakap begu, si mberatna kari bas kegeluhen enda, adi kekecewanta, gulut ukurta, ceda ukurta si baba, reh begu siakap Yesus, ya, ini balu luar biasa, saudara kekasih Yesus. Lang adi reh Yesus siakap begu, tang-tang-tang-tang ndai ndauh kita, dungna si tandai, oh, lo kap begu Yesus, erdeherna kita. Si mberatna reh begu siakap Yesus, mis si deheri, cakap Karona cekakna, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Jadi, inilah luar biasa. Tapi kai si jadi? Enda me kenca kerinana satu kalimat teguran dan anjuran, bahkan dalam bentuk perintah dan ulanai la tek, tapi teklah, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Ngenca. Jadi modal menyikapi kasih Allah yang sempurna itu, sebab nangkih aku surga, sekali si isingetken enda, saudara kekasih Yesus, surga itu letak geografisnya kita tidak tahu. Saya katakan demikian, saudara. Bahkan keberadaannya kita hanya boleh menggambarkan dengan kata-kata sempurna, baik, indah, dan seterusnya, saudara. La lit si mesui, la lit si medangel i je, itu hanya kalimatnya. Tapi sebab secara sempurna kita belum tahu. Tapi yang pasti, itulah yang mau nyatakan sudah disediakan buat kita. Maka, menyikapi itu, satu kata menjadi kata kunci adalah erkiniteken nandangi Dibata si nikapken ingan e. Inilah yang dilakukan, saudara kekasih Tuhan Yesus. Maka, ketika mereka berkumpul dan Tuhan Yesus sudah memerintahkan, ulanai la tek, beritakenlah berita enda, janah ise si ngaloken berita e, tek ia terkelin, si la tek pagi iukum. Saudara kekasih Yesus. Lalu ketika dia memberkati mereka, itu catat dari invokasio kita tadi, maka dia diangkat ke surga. Saudara, nangkih ia ku surga. Janah enggo ndai iperintahkenna kerna uga ajar-ajarna. Alu bage ini satu keindahan buat kita, saudara kekasih. Yesus nangkih ku surga. Janah erkiniteken erpengarapen man Dibata ku surga e. Ini kalau saya bahasakan dalam perenungan, ini konsekuensinya juga luar biasa, saudara. Mengapa? Bahkan sebelum kita berada di tempat yang disediakan itu, saudara, bukankah kita dalam iman pengharapan kita akan tempat itu, sicidahken pengharapenta, ihirta nggeluhken kegeluhenta bas doni enda? Semaka i bas kita nimaisa e, sikelola hidup kita hari ini sedemikian rupa, secara bertanggung jawab. Alu bage maka, i bas doni si genduari enda pe, mehuli kegeluhenta nimai kiniulin si sempurna. Yang mau saya bandingkan ini, saudara kekasih, bayangkan kalak si la lit pengarapenna nandangi surga. Ah, doni enda jenda nggeluh, oh ya, gua sekap gerak bagi si ban, nina. Rate-ate ia nggeluh. Konsekuensinya apa? Bahkan kualitas hidupnya di dunia ini sedemikian rupa, bahkan ketika dia mengerja, ya, uga ateta bage, bas uga ateta nai. Catatan, saudara kekasih, yang kita lihat bahwa orang yang hidup seperti itu justru bahkan yang tidak menikmati dunia ini pun. Tapi orang yang berpengharapan akan surga itu, justru dia juga yang menikmati kebaikan dunia ini karena dia menjalani kehidupannya dalam iman percayanya, dia kelola hidupnya secara bertanggung jawab. E kap maka genduari enda, paksa musim Covid enda pe senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kiniteken pengarapenta man Tuhan maka lit nge kari ingan lanai lit je virus Covid ateta. E maka sanga lit virus COVID e, la ka e erbahanca kita putus asa, sebab tek kita erdahin Dibata. Tapi bas e sikapi geluhta alu tanggung jawab, uga ate Dibata kita nggeluh tanggung jawab, sijaga kegeluhenta enda alu mehuli. Selalu bage maka bas kita erkiniteken man Tuhan nandangi surga si sikapkenna ndai pe, kegeluhenta si genduari enda pe sikap, saudara yang kekasih dalam Yesus. Alu bage, ini suatu realita yang indah buat kita. Maka, ya, secara hubungan kebersamaan secara fisik, memang sedih kal Yesus nangkih ku surga man ajar-ajar ndai. Tapi justru Tuhan melakukan yang sempurna. Alu nangkih Ia ku surga, Tuhan telah menyatakan ada keindahan yang lebih daripada engkau mampu memikirkannya. Em kena nangkihna ku surga, malanga ngasup kita ngukurisa surga ndai. Maka pasu-pasu Tuhan e nge, pasu-pasu si bas Dibata nari, si la terukuri manusia, em sikapken Dibata man kalak si tek. Saudara kekasih, maka selamat kita ngerayaken wari kenangkihen enda, ya, i bas kiniteken man Tuhan, tapi catatan ndai, maka isingetkenna, kalak si jadi saksi kenangkihen Yesus e, iberekenna me Kesahna si Badia, ras ertanggung jawab guna meritaken Berita Si Meriah. Apai Berita Si Meriah e? Berita penebusen Dibata i bas Kristus mate kayu persilang, si keke bas si mate nari, ras si nangkih ku surga nikapken ingen. Itulah Injil itu, saudara. Berita kesukaan, berita keselamatan, dan lampirannya dengan kasih Allah yang sempurna tadi, saudara yang kekasih dalam Yesus. Sialoken kita. Erberita e, itemani Dibata kita bagi ndai ajar-ajar, berekenna kuasa i bas penapat Kesah Si Badia nina. Kalak si tek man Dibata, lit me pagi tandana, ipelawesna setan-setan i bas gelarku. Ini saudara kekasih Yesus. Sekalipun ini jangan kita pelintir dengan pemahaman kita yang picik, labo maka dalam nama Yesus keluar setan. Itu pun alkitabiah, saudara kekasih. Kalau ada seperti itu, kita tidak boleh menampik. Tuhan juga boleh memakai kita. Tapi saya pikir, gak ada Yesus hanya satu kali menghardik badai, itu saya pikir, saudara kekasih. Jadi, pelawes setan, bukan sergang-sergang, tapi labo soal si persoalanta, saudara kekasih Yesus. Tetapi yang hakiki di sini bahwa orang percaya itu mampu mengusir setan. Ya, bagaimana? Jadi, labo si ndai ngenca wujudna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi catatan man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, ipelawesna setan. Konon lagi setanen, dikataken kalak Kristen setanen nge perlu dipertanyakan. Iman percaya, apakah ada Roh Kudus, apakah kuasa Tuhan ada padanya, saudara kekasih Tuhan Yesus. Ipelawesna setan-setan i bas gelarku. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Cakap si mbaru e cakap kesah. Cakap kesah ningen e, ya, ada juga bahwa apa yang disebut glosolali itu sambar dilah, saudara yang kekasih dalam Yesus, sambar dilah, cakap kesah. Si catatken Paulus epi Alkitabiah itu benar. Tapi adi lit kalak si terjemahkensa ras erguna mpegegehi kiniteken kalak si tek man Dibata, em gunana. Tapi bukan hanya itu, saudara kami, ngerana i bas cakap kesah, e me erbelas alu kata si pegeluhken. Malem ate kalak i bas pengerananta, erdandanken bas pengerananta e, kedaten kita rembak ras Dibata, si dat je keleng ate Dibata arah kita ngerana e, itu antara lain, saudara yang kekasih dalam Yesus, yang lebih penting lagi. Dan ternyata jaminan Allah ada pada kita. Adi cikopna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Adi cikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia, yang artinya, saudara kekasih, kuasa Allah melampaui racun yang mematikan, melampaui erbage-bage bisa, senina sering bas kekelengen Tuhan Yesus, ya. Tapi ula ka cubai Tuhan Dibata, ula ka lit ka nipe guru-guru ka kam ras, cubai gelarna, saudara kekasih dalam nama Yesus. Ula ka inem duka racun ka, sinem ka racun, aku me tek man Dibata, ninta ka, bukan itu maksudnya, saudara. Tetapi kuasa Allah nggem-nggemi kalak si tek man Dibata e. Janah itamakenna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Sembuhlah itu sebagian, tapi bukan hanya itu, saudara kekasih. Bage kin kalak si tek man Dibata, ku ja pe ia nggeluh, maba si malem-malem. Saudara kekasih, inilah bukti orang yang percaya itu, yang mempersiapkan dirinya menyongsong apa yang telah dimeteraikan menjadi miliknya, yaitu surga yang disediakan oleh Allah melalui kenaikan Yesus ke surga. Saudara kekasih dalam Tuhan Yesus, alu bage malem ateta erdibataken Dibata i bas Kristus si nangkih ku surga e. Ia iangkat ku surga, cidahken keleng atena yang sempurna tadi, kasihnya yang sempurna itu, saudara kekasih Yesus. Maka, jalani hidup kita dalam iman pengharapan kita, dan beritakanlah, saksikanlah kuasa kebangkitan dan kenaikan itu. Saksikanlah iman pengharapan kita atas surga yang disediakan Tuhan itu. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Ertoto kita. Bujur ning kami, Bapa, kerna kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami, Bapa, andiko serta sempurna kal keleng ateNdu. Seolah saja kami itebusNdu alu kematen AnakNdu si tonggal. Tapi pe keke bas si mate nari ngatakensa lit kemenangen. La kabo bage ngenca pe, Bapa, alu kenangkihen Yesus ku surga ipersingeti man kami maka lit kepeken ingan si metunggung iiani kalak si erkiniteken man baNdu. Bapa si ni surga, terpuji Kam, i bas kami nimai surga si serta icidahken man kami, Bapa. Geluhken kami, kegeluhen kami enda alu ersaksi kerna kuasa kekelengenNdu si serta e. KesahNdu si Badia nampati kami makeken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si napa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel iaman, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkunulah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, meriah kal ukurta, erdibataken Dibata si cidahken keleng ate si serta man bana, e maka i bas kebaktin peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, sisehken persembahenta man bana. Palas kata Dibata si ngatakensa nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin sisehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Ertanehken persembahenta, rende kita bas Endenta nomor 257, 257 ayat 1 ras 6. Iberitaken Berita Si Meriah, ku kalak pati si ndeleka. Tuhan ras sapanta toto kita. Enggo isikapken Kam kami anak-anakNdu, Bapa, jadi si ngaloken Kinirajan Surga si badia e. E me eranken kami enggo ipekonakNdu jadi anak-anakNdu. Alu penebusen Kristus dingen tek kal kami, Bapa. Janah idalani kami geluh kiniteken kami i bas doni enda, ras alu erbage-bage aktivitas. I je pe simpar ka igejap kami keleng ateNdu. Bas paksa-paksa kondisi khusus pe bagenda langa bo keri lias ras perkuah ateNdu, Bapa. E maka ikataken kami bujur sada bagina persembahen kami guna mpermuliaken Kam saja. Jenari pasu-pasu Kam, tutui, layasi, tegu-tegu, babai dage kami nerusi kegeluhen erkiniteken man baNdu i bas doni tinimpaNdu enda. Pentar kami, seh maka kami jadi saksi Kinirajan Surga e. Ja pe kami ringan maba si malem-malem, maba semangat, maba pergegeh, sebab kedaten kami iani Kesah Si Badia. Guna sitik kal kami, jam Kam kami, Bapa, maka la kami kekurangen i bas kai pe. Tuhan, endesken kami geluh kami, geluh jabu kami ku bas tan keleng ateNdu bage pe rarasenNdu kerinana. Terlebih bas kondisi khusus enda, pentar kami guna njaga keberadaan kami gelah sue ras kataNdu, kami tetap baba pasu-pasu. Sebo jadi media penularen virus corona, tapi kami banci jadi alat untuk menyetop rante penularen virus corona enda. Ras erbage-bage banci ilakoken kami tanda kami jadi pasu-pasu. Berbagi kasih kami raduken kalak si membutuhkenca i bas kondisi enda. Guna si e Kamlah jayam kami, Bapa, tek kami la kekurangen i bas ketedehen ate kami ngelakoken si ngena ateNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna perdalan gerejaNdu bas doni enda gelah banci jadi saksi Berita Si Meriah e, naksiken kerna Kerajaan Surga si enggo isikapken alu kenangkin Yesus ku surga. Jenari totoken kami perdalan bangsa negara kami pe, Kam masu-masusa. Gelah ula seh peraten si jahat, tapi peratenNdu nge jadi, Bapa, em ketedehen ate kami. Terlebih menghadapi kondisi khusus enda. Ndalanken kebijakan-kebijakan si ianjurken man kami arah pemerintah kami, disiplin kami. Seh maka pergumulan bersama enda banci cepat teratasi. Jenari totoken kami gelah Allah perjuangan para ahli jumpa tambar vaksin. Jenari Bapa, kalak si sakit pepalemken, kalak si menangani bereken gegeh ngasupen, janah kalak si berada di lapangan secara langsung pe jaga kawali Bapa, jabuna pe jayam Kam. Janah imbas kebijakan e pe lit perbeben-perbeben si deban sada bagin kerna ekonomi. Tapi ajari pentar Indonesia enda gelah la ngelakoken perbahan-perbahan si nambahi keguluten. Tapi i je kami berbagi kasih. Janah i je la kami saling berebut, tapi kami banci saling erlumba guna ncidahken keleng ate e. Terpuji Kam Tuhan, pake kami jadi saksi katawari paksa pe. Enda me pertoton ras persembahen kami, nesen kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, rende kita i bas Endenta nomor 295, 295 ayat 1. pagi niajari Tuhan Yesus ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bena kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salam buat kita semua, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Dibata tetap nemani kita i bas perdalanenta. Bujur.